Mundu wa moi. Nyokulia surely. Wandi ko kusia moi kana ko uyando. Ko uyando. Yuone na ko uyando. Wende na ko uyando. Wewe sigi mchambe kama ndabyo munene. Wende na ko uyando kana wende ndi andoto. Mundu ende na kusia moi. Mchambe on wiki ndwi ngombe. Andi si woto yike niki. Nende tonje ndona na kwibita ya samu nona ndu nengaye mwana wako mbetu kesi. Mundu wako uga mbaito. Mundu wako uga. Obipombane na kwanyi mbosi yakunyi. Ena unenga mwana. Ena unenga mwana. Nekule kitu chambe. Mano. Ukite wikite ngwa sia maiti. Ngwa sia bana sia. Si kote mbendo iye. Ena kuna kitu chambe mbosi. No ambia no unenga mwana ombetu kesi. No ombetu kesi. Ombetu kesi. Ombetu kesi. Matoko. Omundu ngaino watombie. Kana ndo taamba. Kwani ya taamba mundu ngai. Kulote kana ngai watombie no. Lakini ngai kwitha atombie no siasi andu make. No mundu ngai pe andu siasi. Akeigwa muyo. Andu takwa. Ini ngai pe andu angi siasi. Akaiya. Andu takwa. Ngai haya. Nozi ni manager. Aye, ngumana. Yani nye omundu nye muyi. Ngoka baba kwache ni wite ngoko ngakoloka ngoko. Ngakanga ngafry. Haya, matumbo makaetu. Ngakanga matumbo ngafry. Makakala merit. Nyama choma nene bebetie. Nyama ya fry nene bebetie. Ngakugwe chapati. Ngakugwe pilau. Nikenda nite yandu ma. No sa monza syalika. No lo ya ko bisinangima. Ata. Nengi nandwe customer ukwawe mugukomi. Kango waona muimi uza ina na ilezo muimi eza ina na ilezo ikino na itwa ilezo duka yenge ndaka mande chao akamande mbesa ko uwe wa ile kele ngwe basi ngiri na maana tano kwa mwe ngwe basi ati nikenda nila we off odi bandu bangi ukeka lende undumewe undu wona uyundumia ndo ba ule ngukuba u na msamonza mayele le maiza ngiri tatu wa maana tano ito no to kele si ngoko ile na ina adelelo no sio mozala wa mwe mwima ko kila kibo katiba ndo kabendo ndo kabendo ata na wenya maya kilo kwota ida kwa tane mu biba iko ko we mbindi wa mbotyo mundu ngi kwa kile za azima nguko kele ya beta nyusu takilo wa mukuli akita usama ko ai kaza mai kai ba yireki na yaka cha kele maundu me mama ngima ina lea na we cha party 24 izina si yulu yako mbao na yaku na customers yako nyokulia mikate ba ile lola mwana ngina pa ni wiyani mikate wa ile lola ngima mundu la witha wa na mwana witha mikate ya maana ni vetero la bibiliani ona ke wa mundu la ya Yesu lakini wa wiva angu andikite wa ile ona ngime su witha ya mutu ya mbemba juwe nendo ikuya muzika mande mubya weto wa kathile chanoni ulo kilazia wa withi chono ke zaidi no weta ni ombana isiyo ngimela wa ile lola urebe kindu kimombosi niweze kana nye oyuyu no niende ngatabia auya langi nangina ula witha masabu ne maka onda to komedio ndo kwekie ula witha mgomo na tuyanda mana bato eti aki yetu no itwa ba utena mundu wako tukoma aki yetu ya mikate yako asi utusobe ndo kusobe utusobe ndo kusobe namba ile wina ka point lakini ke ba sama ndo wendero moya azia Biblia ngo ila yekwemea ngano ya ile kwa munika kwa une ni mwenda ate yakamuswaka ndo muguya ndo nama mikate mukekata mukaisa nenge mutembe ndaya yake tembe yo ndiketa lingana sia na ngoku na ngekala na ngi yona mundu anyunge na nyungete ngoku na samunza yoka imbere ya ndiye twecha kindu ju aje na mwenyunga mutitola ye wailo nyunga ngoku ndo zo uga no kuya niki utamuzove baini la gwatira ku uya peke nungona twelya nangu ona katiba ina bendo akingi juji peke nungi ngwenda ongena ngoku kera nile kwa ngoku emanima etako lemwe no vau yakwa na ikazo masia bana wewe sine mbalo ya mbinge ilo kokuli ngo kwa na ikweto imwe yake yubu ndiye ndo mana yubu ndo mana ya business ndio ndo yo bune tumbo wa kubona ko ndo yendo mbuta ko ndo zwane yiko mbuta ende kana ko ebutie ko wewe kubi waloka ndo mana ko watu ni wewe kubi waloka ene ebutie ko ndo ndo mbuta wewe ndo yananga sasa na kwa ni utabio no kadiba ina thina ando ala me baanza na ingi tucha to manda we tucha tumara la tu miesku tucha la tu manda we kwani ono omokie to mu wao kulia we si to mu wao kulia we kwa uni wa bata to mu wao kulia we dali wewe ndo ngapo
Kakole wewe kai. Iba tuke hapo. Engo kuna wizida ya expensive. Hizo sawa hizo. Ndio. Ani. Wana hayo mse. Ndio mbona ruwezi. Nona ilata. Ilata hiki nani. Nika naweza ile kwa sababu yangu. Ndio nangusudi. Na kwa hiyo pia. Ilata hizo kaisa. Sawa. Kapato ngakona wewe mana no amina yani nyene moja mahila hata yanguko nyene moja ile hata yanguko nyengombwa uki yake konde chanza yile kinanga maiko zika akanga ikaiya tusi nyene moja kibichuchu nina lea si na hiyo kango nabie kwa lita niko litu already ndo majana wanda ya garoma kole wewe onde ko ni hindi ke bien kwatelo ke bien kwatelo te na wewe sija bien kwatelo kwa kwateka ngene hivi kila kiboka seka kwa hii ona wewe ndo kola wewe haina thina andola ni naome ukulie wewe yu andola maumie sukulu otange mena madigili mundu ume wewe ni waiye ikawa wandikiro kuwa nguku ba lo da ari kuruta John na menda wewe jao mewe hayo muke wangu kutoka kuya ukwengitio no wewe muke lezila mbuje dini nzo wike wewe muke na mwasu ona kunwa kuno eta ni muke lo wangu kuzia kwa wewe sai lo kuwa na mwasu menda ikara no menda zo biko muke kwa mbona sia ando Juku ya kasewa ndoko la wewe. Ko bena thina ndokola uni withia mundu ngi momosi muno. Ukwenda munge wangu kweka kuya. Nikenda rimi na juma hii. Ano. Akanya nambo de mwe. Ewe isia ewe. Ningo la ila taisi. Ningo la ila taisi. Oka ndiye na de isia ndiye na. Boss. Wewe. Ningo la ila taisi. Ningo la ila taisi. Ila ndoko ndebe. Na ila na mikolo kwa teka. Ngaro. Bosi. Ele madangwazi. Bosi. Bosi. Kwa mwe na kasana. Bosi. Bosi. Bosi ni kibuzi. Munene na kungidao dhauka na ku. Munene kalauka mzio. Gidao dhauka. Dhauka. Wako kwa mama ni jesa vile. Kwa mama ni jesa, kwa mama ni yu. Kwa mama ni mama, ayu dhauka.